Sábado 12 de enero de 2008. Máquinas ruidosas y molestas trabajando durante el fin de semana desde las 9 de la mañana. Supuestamente ni los jardineros pueden venir durante el fin de semana a regar las plantas. ¿Acaso esto no es mucho más ruidoso que una canilla por donde corre el agua? ¿Las reglas no son iguales para todos?